mgwirizano umenewu tangotifotokozerani ndi otani? Mgwirizano umenewu ndi mgwirizano wa malonda. Poyambirira tikamanena kuti SADC imatanthauza kuti Southern African Development Community. Bungwe limene linakhazikitsidwa mchaka cha 1992 mu ndondomeko umene umatchedwa kuti Treaty of Windhoek ku Namibia. Poyambirira kalero unkatchedwa kunena kuti Southern Africa Development Coordination Conference, koma panopo umatchedwa kuti no SADC. Ndithu Chabwino. Nde mgwirizano umenewu kupe ndithu SADC ili ni mamembala ochuluka. Ndi mamembala onse amene tikuyenera kuchita nawo malonda mu mgwirizano wa malonda umenewu tangotifotokozerani kuti ndi mwina umakhala motani mgwirizano? Mgwirizano umenewu uli ndi maiko okwana 16, khumi ndi asanu ndi imodzi. Maiko amenewa muli maiko ngati Angola, Botswana, Namibia, South Africa, Zambia, Zimbabwe, ena mwa amene ali ngati gawo limodzi la bungwe limeneli. Maiko amenewa anagwirizana ndi cholinga chonena kuti achotse zimene zimachinga ndondomeko wawo wa malonda, kutero ku momoti aziti katundu amene anapangidwa maiko amenewa akatumizidwa mu dziko lina mu malo omwewa mu chigawo chomwechi cha SADC ichi amachotsera msonkho. Ndimene amachitira maiko amenewa mbungwe limeneli. Mmenepo ndithumwa kudzapo kuti china ndi cholinga chake china ndikufuna kuchotsa mwina zikhomo zimene zimakhalapo pa ntchito za malonda mu chigawo chimene cha SADC. Komano kwenikweni cholinga chenicheni chimene chidapangitsa kuti pakhazikitsidwe mgwirizano umenewu ndi chani, ndiponso dziko lino linaonera kuti likhale nawo mu mgwirizano umenewu wa malonda ndi chani? Kuti cholinga chenicheni chimene bungwe limeneli linakhazikitsidwira ndi cholinga chakuti maiko akhale ndi ubale wabwino pa nkhani ya zachuma, komanso amafuna kunena kuti anthu ochita malonda mu chigawo chimenechi asamakumane ndi zikhomoyi akamayenda maiko amenewo kutenga katundu wawo akamapita kukamugulitsa. Komanso cholinga cha bungwe imeneyi mafuna kuti ilimbikitse makampani amene amapanga katundu maiko amenewa ndi cholinga chakuti atukuke komanso adzitukulana mu chigawo chathuchi. Ndithu nde tikang'ana mwina ndondomeko zosiyanasiyana kapena za migwirizano yosiyanasiyana azimakhalanso ndi malamulo ake so osiyanasiyana amene amatsatidwa. Kwa anthu ochita malonda mdziko muno ndi chani chimene chenicheni chimene akufunika adziwe cha mgwirizano umenewu chimene chingathandize kuti nawonso azipindula nawo mu mgwirizano umenewu wa SADC? Kuti ochita malonda nawonso kuti adziwe kuti azitha kupindula mu mgwirizano umenewu wa SADC, pali malamulo amene anakhazikitsidwa makamaka kuti kodi ndikatundu utiyo amene angathe kutumiziridwa maiko amene wawa ndipo akantumiza kumaiko kumene koko akapindula. Choyambirira nchonena kuti kuli malamulo amene anakhazikitsidwa amene amafotokoza kuti kodi katunduyo akapindule akhale katundu wotani. Nde malamulo amanena kuti katundu ochokera mu membala wa SADC kuti akapindulenso mu membala wina wa SADC munaterekeze ngati kunoko ku Malawi. Ndetu zotanthauza kuti katundu amene adzipita ku SADC ko maiko a SADC akhale ekhaekha katundu amene ali opangidwa kunoko ku Malawi kapena odzalidwa kunoko ku Malawi. Ndiyeno akakhala kuti akutumizidwa kumenekoko ndoti katundu ameneyoyo akafika kumeneko akapindula, ndiye kuti pali msonkho umene amachotsera, msonkho umene timauchoti wa custom, ndiye kuti kumenekoko akauchotsera msonkho umenewo. Komanso ndiye kuti kumenekoko kuti katundu ameneyi akalandire nawo kupindula kumenekoko akuyenera kuti akhalenso ndi chikalata chimene timachitcha kuti certificate of origin, chimene chimaonetsa umboni kuti katundu yudi anapangidwadi ku dziko la Malawi kapena katundu yudi anapangidwadi ku dziko lochokera mu gawo la SADC. Ndeno chikalata chimene chichiso chimafotokozera bwinobwino mmene katunduyi anapangidwira, kuti kodi anali odzalidwa kapena kuti anali ochita kupangidwa ku factory, chimalankhulanso chikalata chimenechi. Komanso chikalata chimene cha certificate of origin chimasayinidwa ndi anthu oyenerera amene anasankhidwa m'maiko omwe kuti ndi amene amachitira umboni kuti katunduyo akuchokeradi mu dziko limene lolo la SADC.
ndiye mwatchula ndithu kuti pali katundu amene ali mu ndondomeko amene mwina ndi katundu wake mongotchulako mwachitsanzo ndi katundu monga katundu wanji? Katundu amene alipo ndi katundu osiyanasiyana. Monga katundu ina amene alipo ndi ngati soya beans, komanso kuti ngati mpunga, tea, komanso mapuliyo kapena makeni cheni aja, makeni chairs aja. Eya zimenezo ndi zina zimwe zimene akhoza kutumiza kuderalo, zina zili zonse zokhudzana ndi zolima. Olo komanso ngati alipo makampani ena amene anakwaniritsa malamulo amene ali ngati mafakitori, muli katundu awo amene akupangidwa kuti akhoza kutumiza, akhozanso kutumiza. So katundu wake mwina kandiwa za plastiki, makapa a plastiki, zonsezo nzote zikhoza kutumizidwa. Zimene mwina tikhoza kufotokozanso kuti mwina nchifukwa chake tikumva anthu amanena kuti ayo khangati kuti katundu mwina wa plastiki amene akupangidwa mdziko muno tsopano amakhala ngati kuti akufunidwa kwambiri m'mayiko ozungulirawo. Zikhoza kukhala kuti ndithu amene akupeza business yonena kuti tizitumiza katundu ngati ameneyo mokuti akupindula nawo kudzera mu mgwirizano ngati umenewo. Yes, zoonadi anthu amenewa akupinduladi kwambiri. Chifukwa chonena kuti muone zomwe chifukwa muone kuti akumathamanga kwambiri katundu kupiritsa kwambiri kuntumiza kumayiko amenewo. Chifukwa kuli phindu limene akumapeza wani akamayenda kumene kuchako samapeza ziphinjoyi. Chifukwa chakuti ndondomeko unaperekedwa kale woti uzitsatidwa. Ndoti iwo aja ngati kuno kwachoka bwinobwino anatsatira ndondomeko kokoso akumakalandira bwinobwino. Kokumakhala kuti iwo akumapindula chifukwa chonena kuti msonkho uja auchotsa. Komanso zotchinga zikhomo zapamalonda kulibe, komanso akumapeza nsika nakasente kuti katundu akumakhala ochipa kumene kuja akapitsa mayiko asadeka akumakhala katundu ochipa anthu akumamuthamangira futi amuchotsa msonkho, ndiye kuti akumapezeka kuti katundu uja akumakhala ochipa. Ndithu mwakambapo zokuti ngati kuchotsa msonkho mwina mutatambasula kuti anthu amvetsetse kuti mukati kuchotsa msonkho mutanthauza kuti zikhala bwanji, kuti ndondomeko yake imakhala yotani, usiyana bwanji ndi mwina misonkho imene angalipire akakhala kuti akugula kapena kugulitsa katundu kumayiko amene ali mudera limene kapena amene asali mudera limene, pakhala kusiyana kotani mwina misonkho imene tayitambasulani kuti imayenda motani? Ife ngati customs tikamatolera msonkho pali misonkho itatu imene timatolera. Pali msonkho ino machedwa kuti import duty, wina umachedwa kuti import excise, komanso wina umachedwa kuti import value added tax. So misonkho itatu imene iyi mudera la sadikiso ma customs administrations amatoleranso omwewu, maboma amu chigawo chimene chamatoleranso msonkho ayo omwewu. Ndiye kuti zotanthauza kuti akakhala kuti katundu kuja tikamutumiza amene akunota andapangidwa kumala tikamtumiza mayiko amene wasadekiwa, ndiye kuti msonkho umene umakachotsedwa ndi wa import duty uja oyambirirawo. Komano msonkho wotchedwa kuti import excise ndi import VAT umatoleredwabe. Komano pa misonkho imene imatoleredwabe imakhala yocheperako tikafanizira ndi umene tikutcha kuti import duty umakhala okwererako. Ngati kuti makhala ngati kuti yomverera ndithu imakhala yochepa. Tingopereka ngati kunoko chitsanzo ngati kuno ku Malawi mwina ndi katundu wina amene umapezeka kuti msonkho yake ndi 25%, kena kumapezeka kuti paliso import excise mwina 20%, komanso pamazakaso wina ngati import VAT mwina import VAT yathu imene ili ndi 16.5%. So umapezeka kuti katundu uja akakochokera usadi kuja 25% uja ndiye timakhotera muchotsera ndera mangolipira 20% ndi 16.5%. Ndithu nde zimenezi mmene mwafotokozeramo mwina ndizothandiza bwanji pa chitukuko chotolera misonkho komanso ubale wa malonda makamaka tikamalingalira za misonkho mudera limene la Africa, komanso kuti ifeyo ngati Malawi kuti tikupindulapo chani kwenikweni? Ifeyo kugawo ngati limeneli tikupindulako chifukwa chonena kuti monga ngati limene tinafotokozera payamba paja muona kuti timanena za nkhani ya plastic kuti ife ochita malonda athu amapeza misika yochuluka kunja kwa dziko lino, ndiye akatero ndiye kuti mabizinesi awo amakhala akukwera akukula. Komanso tikanena ngati ku nkhani ya misonkho ndiye kuti ifenso timakhala kuti tikutolera msonkho ochuluka ifika kuti malonda ochokera m'mayiko amene wasadeka amakhala kuti akubwera ambiri, ndiye kuti ife takubweranso ambiri ndiye kuti ifenso timapindula chifukwa chonena kuti timatoleranso msonkho ochuluka. Ndithu
nde tikayang'anira mwina mwezi ngati si miyezi yapitayo tidakhalako mu programu iyo kambirana za mgwirizano wina wa ndondomeko za misonkho makamaka za malonda zokhudzana ndi komesa. Pali kusiyana kwanji tikang'ana ndondomeko mwina za izi za komesa kuti mwina zimene amayenera kutsata ochita malonda mgwirizano kapena mu ndondomeko imene ndi zimene akuyenera kutsata tikang'ana ndondomeko ya malonda kapena mgwirizano wa malonda wa SADC. Kutero kuti tikamang'ana komesa ndi SADC ndondomeko wake palibe kusiyanayi. Kutero kusiwa zolinga zawo zimakhala zofanana kukweza malonda magawo awo. Komano kusiyana kwake koyambirira ndikunena kuti ndi membership. Tikang'ana komesa ili ndi mayiko kunoko ku Southern Africa komanso ena ali ku Eastern Africa. So kwambiri mwina kusiyana kwake kwenikweni ndi membership yawo. Komanso I think kwambiri ndi zomwezo kusiyana kwake ndi komweko basi ndi membership. Komanso mwina tikhoza kunena kuti mamembala amene amapezeka mu SADC omwewonso tikhoza kuona kuti amapezeka so mukomesa. Cholinga chake cheni chimene tikumapezekera kukomesa komanso ku SADC ndichongosaka misika ija timanena ija kuti tikhale ndi misika yochuluka. Chifukwa ku SADC kuja muchatinanenera kuti kuli mamembala 16 koma tikapita kukomesa tikapeza kuti kuli mamembala 20. Ndithu. Nde tisanamalize kwenikweni mongokumbutsira anthu ochita malonda akuyenera akumbukire chani kusalira badira kuti mwina ndikutumiza malonda pa mgwirizano wanji koma akuyenera akumbukire chani asadayambepo ndondomeko zawo zoti apa ndikufuna ndiyambe zoti nditenge katundu ndikagulitse kunja kapena ndipite ndikaode katundu kunja. Mongokumbutsira akuyenera akhale atsate ndondomeko zotani. Kutero asanambe iwo kutulutsa kuti afuna kuti atulutse katundu kapena takagulitse katundu kunja poyambirira akuyenera kuti amvetsetse ndondomeko wonse kuti kodi ndondomeko imene mafunikira ndi kutiwo ku SADC. Kutero konde kuti poyambirira aonetsetse kuti katundu awoyo akhale ekhayo amene anapangidwa ku Malawi kapena amene anapangidwa mu dera lililonse munomo mu SADC. Komanso chachiwiri nchonena kuti kumene angathe kupeza ma certificate of origin timanena chikalata chicha chochitira umboni kuti katundu wachokera ku Malawi akuyenera kuti kunoko ku Malawi timagulitsa ku Blantyre port ku MRA komanso ku Mzuzu port linanso ndi ku Lilongwe port. Mtengo wake wa certificate of origin imene ndi 1468 kwacha 43 tambala. Komanso akaonetsetse kuti chikalata chimene chocho chikasayinidwe ndi ogwira ntchito aku MRA amene amadziwa bwino zokhudzana ndi katundu amene anapangidwa muno mu Malawi. Aitu menemo ndi mene tachezera lero kukamba za mgwirizano wa malonda umene wa SADC ndi zonse zofunikira zimene anthu amalonda akuyenera kudziwa za mgwirizano umenewu ndi phindu lake kuno ku dziko la Malawi osangotinso ku bungwe la MRA koma ku dziko lonse la Malawi. Ndiyetu kutifotokozera zimenezi mpulogalamu imene ya lero tinali ndi Mayi Temwani Fachita kuthokozani amene ndi mkulu ona zolimbikitsa malamulo kumene ku bungwe limeneli la MRA. Munali ndine Elin Chimoyo. Mwakoma nonse, lipirani msonkho tukulani Malawi.